lenei afiafi a o matou faasoa i le matou mataupu o le tatalo i lenei itulā Tama, auina mai lou Agaga Paia ina ia faamatala loto i o latou finagalo ma o matou loto le taua o Afioga. Faafetai i lou faafofoga mai i lou Suafa Iesu. Amene. Faafetaia le aufaipese mo le viiga o le Atua sa lagiina ia e tomua ai le tatou faasoa i lenei afiafi. O le autu o se mataupu e fia faasoaina i le afiafi nei ua faautuina faapea, o le toe afio faalua mai o Iesu. O le toe afio faalua mai o Iesu. O le isi lea vaai mamao ma o le isi lea sini a le Ekalesia Aso Fitu o le toe afio mai, o le toe afio faalua mai lea o Iesu Keriso. Sa faasoa i le po anapo ia nisi o faailoga o le taimi e tatou te iloa ai ua tatou i ai i taimi o le iuga, ae latalata atu i le taimi e toe foi mai ai lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Sa faamavae atu ia se atalii i lona tamā a o sauni malaga, malaga atu i atunuu mamao, aua foi ia le sailiga o le poto salalau, ia mulimuli ane saili atu ai ma se manuia e ala i se galuega. Ae sa faia lana folafolaga i lona tamā, a oo ina ou manuia, ou te toe foi mai. Ou te toe foi mai ina ia fai sou sao ia te oe o lou tamā, atoa ai ma lou aiga, ina ia faapena ona toe taui atu ia le alofa ma le agalelei sa oulua faia a o ou tamaitiiti lava. Tala fiafia le aupele ma le tatou aofia i le afiafi nei, sa nofo lenei tamā ma tulimatai le aso e toe tu ai le pasi i luma o le latou fale, ae vaaia ai si ona atalii ua foi mai. Folafolaga na i ai lona mafaufau le mautinoaga e i ai le taimi e tupu ai, e i ai le taimi e mafai ai ona toe feiloai ma toe fevaaiai. Ae sili atu i lo lena, ua tau lau o le faamoemoe, ua taunuu sini sa faatutu ina ia faamanuia ai le aiga. Tou te silafia lau oe i le afiafi nei, e faapena le folafolaga na faia e Iesu a o i ai lo tatou lalolagi. Fai mai a ia i le Ioane 14, a o lona fuaiupu muamua seia oo i le fuaiupu e 3. Faamolemole le aofia pe mafai ona o tatou faitau faatasi. Faitau. Aua le atuatuvale o outou loto, ia outou faatuatua i le Atua, ia faatuatua mai foi ia te au. E tele mea e nonofo ai i le maota o lou Tamā, a na leai, po ua ou fai atu ia te outou, ou te alu e sauni se mea e nonofo ai outou. Faaauau, afai foi ou te alu ma sauni se mea e nonofo ai outou, ou te toe sau, ou te talia foi outou ia faatasi ma au, ina ia i ai outou i le mea ou te i ai au. O upu faamafanafana a le Faaola i ona soo. O upu mautinoa, ma afai e tou te matauina le amataga o le fuaitau lenei, e tatou te vaavaai ai i le vaega muamua o lo o manino ai le fetalaiga a Iesu i lea taimi, ou te alu. Ae oo mai i le fuaiupu mulimuli i le fuaiupu e 3, ou te toe sau. Ae i ai la le vaega e taua ai le folafolaga lea a Iesu, ona e manatu nisi ua tupu, ua uma. Afai o le folafolaga a Iesu e toe sau e avatu nisi, a o tatou o tagata kerisiano o lea e look forward i le folafolaga lea ma le taimi e toe afio mai ai o ia, a o lea tatou te le i o, o le a sau tau? E pei lava e le i faataunuuina. Ae i le faamatalaga a le Tusi Paia, o lo o faailoa mai ai lona mautinoaga e toe afio mai Iesu. E toe afio mai ina ia auina atu le au faatuatua ma le au faatalitali o i latou uma na taliaina o ia e avea ma alii ma faaola ma mulimuli i ana poloaiga o lo o faaaoga, o lo o faailoa mai e le Tusi Paia. Taua e le Aposetolo o Paulo i lana tusi ia Tito ia le vaega lea o le toe afio mai e faapea, Aua o le alofa tunoa o le Atua ua aumai ai le olataga, ua faaalia mai lea i tagata uma lava o lo o aoao mai ai ia te i tatou, ia tatou tetea ese ma le faalemata'u atoa ma tuuinanau faalelalolagi, a ia tatou nonofo ma le faatuatua ma le amiotonu atoa ma le amio atua i lenei olaga. Ona fai mai lea o ia i le fuaiupu e 13, o faatalitali atu i le faatuatuaga e manuia ai. Lau oe o le toe afio mai o Iesu, o se faamanuiaga lea mo soo se tagata faatalitali. Sii mai lou aao pe afai o oe o se tagata faatalitali. Viia le Atua, leaga o tatou o tagata faatalitali, e tatou te faatalitali i le manuia lea. Le manuia lea ua folafolaina e le Tusi Paia e tatau ona tupu. A lea la e le i oo i le taimi e tupu ai. Fai mai a Paulo, o faatalitali atu i le faatuatuaga e manuia ai, o le faaalia lea o le pupula o le Atua Silisili, o lo tatou Faaola o Iesu Keriso lea. Ou te le iloa ia te oe lau oe i le afiafi nei, ae mo au lava ia, ta fia vaai e ae afio mai lo'u Alii, lo'u Faaola, le Tupu o Tupu, o le na maliu faalaavaau i luga o Kalevario, ona o oe ma au le tagata agasala. I totonu o le Tusi Paia e tatou te matauina ai e 2500 ona taua le mataupu lenei o le toe afio faalua mai o Iesu Keriso. Ia atonu e le manatu mamafa ai ia le toatele i lea fuainumera, ae mo i latou o lo o saili ma le faamaoni po o fea e tua i ai lenei olaga, o fea e tua i ai lenei soifuaga, o fea le taunuuga o nei mea uma o lo o tatou matauina o lo o tutupu i lo tatou lalolagi i lea taimi ma lea taimi. Ma o i la e taua ai loa la lo tatou tulimatai atu i le faatuatuaga e manuia ai pe a oo i le aso e toe afio mai ai lo tatou Alii o Iesu Keriso. Lau oe, e le o se tala faafagogo le tala a le Tusi Paia, po o se tala faamomoiloto, pe na o se tala foi lea tatou te faasoa ma o tatou talanoa ai. Ae o le afio mai o Iesu e pei ona taua e Paulo i le tusi o Tito, o se faamanuiaga, o se faamanuiaga auā o le a leai ai ni afā ma ni matagi malolosi e aafia ai o tatou tagata. O se faamanuiaga o le a le toe sauaina ai fanau, sauaina ai ia nisi i lo tatou lalolagi. O se faamanuiaga o le a leai ai ni tagata gaoi ma ni tagata faatupu faalavelave. O se faamanuiaga o le a leai ai ni leoleo ma ni fale puipui, auā o le a taunuu ai ma faaiu ai faigamea a le Atua pe a oo i le aso e toe afio mai ai o Ia. O se faamanuiaga auā o le a leai ai ni faamai, o le a leai ai ni faafitauli, leai ai se oti. O se faamanuiaga lou tulimatai ma lou vaai mamao i lena manuia pe a oo i le aso e toe afio mai ai o Ia. O le soifuaga ma le olaga lenei, e le uma tiga, e le uma faigata, e le uma lui, ae a oo i le aso e afio mai ai Iesu, o le a suia mea uma. O le a le toe i ai ni faafitauli i le olaga lenei, ae o le a tatou faapena ona feiloai ma Ia, nofo tupu ma Ia e faavavau. Faamatalaga a le Tusi Paia i le Tusi o Faaaliga e 21, a o lona fuaiupu e 4, fai mai le faamatalaga, i le lagi ma le ola e faavavau pe a oo ina afio mai lo tatou Alii o Iesu Keriso, e soloi esea ai e le Atua loimata uma i o latou mata. E leai foi se toe oti, po o se faanoanoa, po o se auē, e leai foi se toe puapuaga. Aisea? Auā ua mavae atu mea muamua. O e oi i le olaga lenei, o matou ia matuā oi lava, auā o atunuu ia i fafo, ne i te i ua outou faapea o la e tafe ai le suasusu ma le meli. A le toatele o tagata a le usu e faigaluega, e le mafai ona totogi le fale, totogi le taavale, faatau meaai e aai ai le aiga. O nisi taimi e te matauina le oi o tagata i le soifuaga ma le olaga. Ae faafetai i le Atua ma Lana polokalame ma Lana fuafuaga, a oo i le aso e afio mai ai Iesu, ua mavae atu mea muamua, ua mavae atu faigata, ua mavae atu taimi louloua o le olaga. Mo lou silafia le au pele, i le taimi na afio mai ai lo tatou Faaola ma soifua i le lalolagi lenei, na amata mai i se pepe meamea seia avea ma tagata matutua, tagata matua. Ae fai mai le tala o le taimi muamua lea na i ai Iesu i lo tatou lalolagi, e na o le 300 ona taua i le Tusi Paia. E le tele. Ae i le taimi lava e tasi, e le i toatele foi ni tagata na o latou iloa ma silafiaina o Iesu lea o ia o le Mesia, o le Alo o le Atua, o le Faaola. Ae a ia le faamatalaga a le Tusi Paia i lona toe afio mai? E matuai tele ma taua le mataupu pe a oo ina afio mai lo tatou Alii o Iesu Keriso. Faamatalaga a le Tusi o Mataio e 24 fuaiupu e 4 seia oo i le fuaiupu e 5. Se i o tatou faitau faatasi faamolemole. Faitau. Na faaiu le tatou faasoa i le po anapo i faailoga o le taimi, i le faailoga lea o le toatele o tagata taufaasese. Ma o le taufaasese lea o lea e oo mai i le taimi nei o lo o faia pea. O le mafuaaga foi lea e tatau ai ona manino lau faafofoga ma le tatou suesuega ia Iesu i le taimi e afio mai ai o Ia. Aua a e faaauau lau faitau i le tusi o Mataio mataupu e 24, lea o lo o i ai le mau lea, e te maua ai e toatele i latou e latou te talitonu e pei o le mea lea o lo o faailoa mai e le tatou mau, e o ma o latou faapea, o au nei o le Keriso, ona mulimuli ai lea o tagata e toatele. Peitai lau oe i le afiafi nei, e tatau ona e manino, e tatau ona e silafia, e tatau ona ou iloa ia le taimi ma le aso po o le a le ituaiga afio e afio mai ai le Faaola. E ui lava e tatou te le iloa ia le taimi sao e pei ona valoia e le toatele, ae tatau ona e iloa o Iesu lea, lea ua afio mai. Tatou te o i le Tusi o Galuega lona mataupu muamua, fuaiupu e 9 seia oo i le fuaiupu e 11. O lo o i ai ia nisi o vaega ina ia e silafia ma ou iloa e faatatau ia Iesu pe a afio mai. Se i tatou faitau ia vaega o lo o i luga o le tatou ie faamolemole. Faitau. Faaata i lou finagalo ia ma lau matau le aofia i lenei afiafi. Upu o lo o faapena ona lanu samasama atu, ua siitia o ia i luga. Faaata i lou finagalo luma atu o le tatou falesa i lou agai mai totonu i lou sa. Faaata ai se taimi e te tu ai ma e tilotilo ma e faapea ifo, oh, pei lava la e faapea le siitia ae o Iesu i le taimi lea e tautala ai le tusi o Galuega. Ua siitia ae o ia i luga, e pei ona fai mai ai le mau. Faaauau le fuaiupu e 11, fai mai le faamatalaga lea o lo o i ai i tagata e toalua lea sa latou tutū ma matamata atu i tagata Kalilaia, lea ua maofa, lea ua latou nonofo ma latou mafaufau ma vaavaai atu i le siitia ae o Iesu i luga o le lagi. Fai mai a le la mau, ua la fai mai, o outou tagata Kalilaia e, se a le mea tou te tutū ai ma vaavaai i fea? I le lagi. O Iesu lena. Fea la e i ai Iesu? La ua alu ifo, la ua alu ifo, la ua siitia ae i luga. A, o Iesu lena ua aveina ae na ia te outou i le lagi, e faapena foi ona toe afio mai o ia. Matau mai le aupele, pei o lona afio atu i le lagi, na outou vaavaai i ai. O le fesili, na afio ae faalilolilo Iesu i le lagi? E le i tupu ai le mea lea e sau i le pese foi lea o le tu tu a nimo. I le faamatalaga a le Tusi o Galuega, na tutū tagata Kalilaia ma vaavaai atu i le siitia ae o Iesu. Ia atonu na ofo nisi, wow. Ae fai mai foi le faamatalaga o le fuaiupu le 11, e faapena foi pe a toe, pe a toe afio mai o ia. Faapena foi pe a toe afio mai o ia, e pei ona afio atu i le lagi. O le a le uiga o le faamatalaga a le Tusi o Galuega? Lona uiga, o lona uiga loloto, o se mea e tatau ona tino mai. O se fuafuaga e le tupu i le mafaufau. O se fuafuaga e le tupu i le pogisa. O se mea e le mafai ona iloa e na o ni nai tagata. Ae fai mai o se fuafuaga e tino mai, e te vaai atu i ai. A lea e fai mai ai le tusi o Faaaliga, Faaaliga muamua lona fuaiupu e 7, tatou faitau faatasi, faitau, faauta o lo o afio mai o ia ma au, e iloa atu foi o ia e mata o tagata uma, atoa ma e na tuia o ia, e tau fai tagitui foi ituaiga uma o le lalolagi, ona o ia, e moni, amene. Fai mai ia le mau, ea, e iloa. E iloa atu mata o tagata uma. A o le mea la e maofa ai le Tusi o Faaaliga, e oo lava ia latou na Iesu le Faaola. I le tele o tausaga ua mavae lea sa tupu ai lea mea, a o lea e aumai le mautinoaga, a oo i le aso e afio mai ai Iesu, e toe vaaia e i latou lona afio mai. E lona uiga e faailoa mai ia te oe ma au, e le o se mea faalilo, faalilolilo. E le o se mea e afio mai na o se vaega, na o se ekalesia, na o se atunuu, na o se ituaiga, ae fai mai e iloa e mata o tagata uma. Lona uiga o lea e tau ai ma oe ma au i totonu o le fuainumera lea. E iloa e oe, e iloa e au, ia pe a oo le aso e afio mai ai o ia. Mataio e 24 lona fuaiupu e 30, fai mai le faamatalaga, ona iloa ai lea i le lagi o le faailoga, ona tau fai tagitui ai lea o ituaiga uma o le lalolagi. Latou te iloa atu ai foi le atalii o le tagata ua sau i fea? Ua sau i ao. Tau faatasi le upu ao. Ao. Ua sau i ao. Ua sau i ao o le lagi ma le mana ma le mamalu tele. Maitau le upu lea ao. Leaga e i ai le isi vaega o le faasoa e tatau ona e toe manatua ai ia le faamatalaga lea i le Tusi o Mataio, pe a oo ina afio mai Iesu, e le gata e iloa e tagata uma, ae fai mai e afio mai o ia i ao. Fuaiupu e 27 o le Mataio mataupu e 24, o le isi lea mautinoaga e tatou te mautinoa ai e le o se mea e le iloa e nisi le aso e afio mai ai Iesu. Fai mai lava le fuaiupu e 27, faitau, auā e pei ona emo mai o le uila i sasae ma malamalama atu i sisifo, e faapea foi ona sau o le atalii o le tagata. O le a le uiga o le vaega lea? E i ai se isi o outou e le i vaai muamua i se uila ae emo? Leai. Oh, tatou uma lava, seivagana se tagata foi lea e le lelei le vaai, a. Ae a oo ina emo mai le uila i o, e malamalama uma ai le isi itu lea. O le uiga lena le faamatalaga a le Tusi o Mataio, a emo le uila i sasae, e malamalama atu ai sisifo. A emo le uila i sisifo, e malamalama atu ai sasae. E faapena pe afio mai Iesu Keriso. E le gata e iloa, e vaaia e tagata uma, ae mafai foi ona o tatou iloa o se mea e tupu, o se mea e tino mai, ma e iloa e tagata uma lava. Ma e lau lui ia te oe, e leai se avanoa e te misia ai le taimi lea e afio mai ai Iesu Keriso. E leai se taimi e te faapea ifo ai, solo ou te le iloa o lea ua afio mai Iesu. Afai na fai mai le Tusi Paia e iloa e tagata uma, lona uiga tatou te faatuatua ma talitonu atoatoa i Afioga Paia a le Atua, e mafai ona o tatou vaaia lea aso. Tusi a le Aposetolo o Paulo i le 1 Tesalonia e 4 fuaiupu e 16 ma le fuaiupu e 17. Se i tatou faitau faatasi, o lo o talanoa i le isi vaega taua lea. Faitau. Auā e afio ifo mai le lagi le Alii lava, ma le alaga, ma le leo o le agelu sili, ma le pū a le Atua, e muamua foi ona toe tutū mai o e ua oti o iā Keriso, ona faafuasei lea ona aveina ae o i tatou o e ola ma totoe, faatasi ma i latou i ao, ina ia fetaiai ma le Alii i le vānimonimo, ona tatou faatasi pea lava lea ma le Alii. Ioe, o le afio mai o Iesu le aupele, e i ai lona leo, e lagona e tagata uma, e le gata e iloa e mata o tagata uma, ae fai mai le faamatalaga te lagonaina. O aso ia o matou i le aoga a le Ekalesia i Fulutone, Fulutone tuai, ia, tailo i ai i Fulutone fou, i Fiti. E fai lava si maomao o le mea e i ai le falelotu a tamaiti aoga, le chapel, le falesa. E ese foi le mea e tu ai le nofoaga e nonofo ai tamaiti aoga. Ae po o le a lota augata foi lea i taimi e fai ai tapuaiga a le aoga, po o lotu Aso Lulu, po o lotu o le Sapati, po o Vespers a le autalavou, ae faapea o lea ua i ai lata filifiliga e faapea, faamisi foi le lotu i lenei taimi, ua ta le lavā foi, ua alu le aso o fai meaaoga, pe tafao foi. Ae pau le vaega e faatulai ai oe e agai o le mea o lo o fai ai le lotu, o le manaia ia o pesega. O le leo tetele o pesega. E te fiu e tau fai sau malologa, e fuli le isi itu, fuli le isi itu, a o la e pesega malie. Pei lava o pesega a tatou aufaipese ia e po o fea lava la e te i ai e te faalogo mai loa i pese, e aumai oe. Lagonaina. Sau ia ua tu le tusi o le muamua Tesalonika o ina faaola e sa le agelu sili o le pū a le Atua. Lona uiga e le lagona e tagata. Ma e taua foi le vaega lea o se taimi o i luma ona faasoa atu ai lea i le pū a le Atua ai ia ae faalogo foi ai taliga pe a oo ina afio mai lo tatou Faaola o Iesu. E le e iloa ma vaai ai foi ona o tatou afio mai 3 o lo o ua lona siufofoga. O le a le uiga o le faamatalaga a le Fai Salamo, e le afio gugu mai lou Faaola, lou Alii. E le afio gugu mai Iesu Keriso i lo tatou lalolagi. E lagona e tagata uma lava. Ae i ai foi la isi vaega e sili atu, lea tatou te tilotilo i ai, o se mea e tupu, e tino mai, o se mea e iloa e mata o tagata uma, o se mea tatou te faalogoina ia le leo pe a oo i le aso e afio mai ai o Ia, ae fai mai e afio mai o Ia ma Lona mamalu tele. Ma Lona mamalu tele. Faamatalaga a le Tusi o Mataio lona mataupu e 24, fuaiupu e 42 seia oo i le fuaiupu e 44, se i tatou faitau faatasi, faitau. Faaauau. Ia outou iloa lenei mea, a na iloa e le matai o le aiga po o le fea itupo e sau ai le gaoi, po ua na leoleoina, ae le tuua e ia lona fale ia Elia. O le mea lea ia outou nofo sauni ai, auā o le ituaso le manatunatu ai e sau ai le atalii o le tagata. Sa ou taua i le po anapo le au pele ia le vaega taua lenei. E leai se aso e faailoa atu e le Ekalesia Aso Fitu o le toe afio mai. O le aso lea ma le taimi lea e afio mai ai Iesu. Faamaonia e le Tusi Paia, faamaonia i le faamatalaga lea i le Tusi o Mataio. Pau lava le vaega o lo o aumai e le Tusi Paia, ia o tatou nofo tapenapena, ia o tatou nofo sauniuni, auā tatou te le iloa le aso ma le taimi e faaali mai ai lo tatou Alii o Iesu Keriso. E i ai se vaalele o lona numera o le 488. O le vaalele lea sa tuua e alu ese mai i le Setete lea o Amerika o Seattle e agai atu i LA. Fai mai le tala, sa i ai se tagata faigaluega o lana galuega, o le lauina lea o ato pau i totonu o le vaalele. Ia ai e tele ni ato o le vaalele o le faigamalaga lea, ai ua lau lau ato ua le lava ia si tama lea, ua uma ato, malolo loa. Ai ua malolo, ua nofo i lalo, taoto i lalo, moe loa. Sau lava le isi tagata faigaluega, sau lava tapuni le faitotoa, ae lele le vaalele. Ai ua te i ifo le alii lea, o lea ua ese le tulaga lea ua i ai, o lea ua i luga o le ea. Tago loa tapo solo ia vaega o le vaalele e ta'u i tagata, o ia lea i lalo. Logo tala ia le pailate ma toe fai ai le filifiliga e toe fo'i, toe fo'i le vaa, leaga e le mafai ona alu faapea la e i ai le tagata la e i lalo i o. E iu ina taunuu atu ua afaina. Toe fo'i loa ma toe tatala ma toe aumai i fafo le tagata lea. O le tala la sa fai ai e le pailate i le tagata faigaluega lea, i lau galuega. Aua ne i toe tupu le mea lea ia te oe, leaga e ono afaina ai oe. Lau uo pele i le afiafi nei, e le finagalo le Atua tatou te momoe i le lalolagi lenei. E aunoa ma lou silafia ma lou iloa, o le mataupu e faatatau i le toe afio mai. E finagalo le Atua ina ia e sauni, finagalo le Atua ina ia e tapena, auā afai ta te le tapena, e i ai le avanoa e ta te le maua ai faamanuiaga pe a oo i le aso e afio mai ai lo tatou Alii o Iesu. Fai mai le faamatalaga a le 1 Tesalonia e 5 fuaiupu e 2, auā ua outou iloa lelei lava, o le aso o le Alii e pei o le gaoi i le po, e faapea ona oo mai ai, auā pe a latou fai ane, faaauau ia le mau. Ae o le vaega taua, o le uiga o le mea lea o le afio mai o Iesu e pei o le gaoi i le po, e le iloa e se tasi le aso ma le taimi. A o lea ua aumai le lapataiga. O lea ua aumai ia le vaega taua e pei ona faamalamalamaina e le tusi o le Aposetolo o Peteru. I le 2 Peteru e 3 fuaiupu e 10, fai mai Peteru, ae sau le aso o le Alii pei o se gaoi i le po, e mavaeeseina ai le lagi ma le gogolo tele, e tea eseese ai foi o mea na faiai ina ua mu, o le lalolagi foi ma galuega o i ai, e susunu ina lava. Vaai outou le au pele ma le tatou mafutaga. Finagalo le Atua ina ia faasaoina i taua. Finagalo le Atua ina ia afio mai Iesu ma aveina ae i tatou i le nofoaga sa ia folafolaina e tapenaina mo le au faatuatua ma le au faatalitali. E ui lava tatou te le iloa le aso, e ui lava tatou te le iloa le taimi, ae pe a oo i le aso e afio mai ai Iesu, na o le lua lava ia ituaiga tagata e i ai i le aso lea. O i latou sa o latou taliaina o Ia e avea ma Alii ma Faaola, ma i latou e le i maua le avanoa e faataga ai Iesu e avea ma ona Alii ma ona Faaola. A lea e tautala ai le tusi o Isaia mataupu e 25 lona fuaiupu e 9, fai mai, o lea aso e faapea mai ai, faauta o lo tatou Atua lenei, le au faatalitali, latou ia na taliaina o Ia. O lo tatou Atua lenei, sa tatou faatalitali ia te Ia, ua Ia faaolaina foi i tatou. O Ieova lava lenei, sa tatou faatalitali ia te Ia, tatou te fiafia ma olioli i Lana faaolataga. E le fia avea oe ma tagata faatalitali mo Iesu i le afiafi nei. E le fia avea oe ma se tasi e te nofo ma e soifua i le lalolagi lenei, a o la e i ai lou faamoemoe, o la e i ai lau sini, e pei lava ona faamavae atu le atalii i lona tama, a o faatalitali atu le tama ma le mautinoaga e i ai le aso e tu ai le pasi i luma o le latou fale ae savali mai lona atalii. Ae a taua? Pe ta te le fia faatalitali ea e pei o le faatalitali a le au amiotonu ma le au kerisiano ma i latou uma o e mulimuli ia Iesu Keriso, e i ai le aso e matala ai le lagi, tatou te vaaia ai Iesu Keriso lo tatou Alii Faaola i ao o le lagi. O le a sau tali i lenei afiafi? Afai o lau tali lea e te fia faatalitali mo ia, se i siitia mai lou aao. Faafetai. Viia le Atua e maua lo tatou avanoa tatou te faatalitali atu ai ia te Ia i le aso e afio mai ai o Ia. A o agai mai le aufaipese mo le tatou viiga mulimuli i lenei itula afiafi. O lau lui ia te oe i le afiafi nei, aua e te nofoai, aua foi ne i faateia oe, a ia avea ia Afioga Paia a le Atua sa tatou faasoa ai i le po anapo, na faamanino mai ai faailoga o le taimi lea ua tatou i ai. Lea foi ua faailoa mai e le Tusi Paia, pe a oo ina afio mai Iesu, o se mea e tupu, o se mea e tino mai, o se mea e vaaia ma iloa e tagata uma lava. O se vaega e mafai ona e lagonaina, e i ai lona leo, o le alaga, o le leo o le agelu sili ma le pu a le Atua. O se mea e mafai ona o tatou faapea ifo pe a oo ina afio mai o Ia ma Lona mamalu, tatou te faapea ifo ai e pei ona faailoa mai e Isaia, o lo matou Atua lea sa matou faatalitali atu i ai. Faafofoga i le viiga o le Atua o le a lagiina e le aufaipese. O le fesili lena lea na fesili ai le aufaipese, pe afai ae afio mai Iesu, o fea e te tu ai? Pe e te fia i ai ea i le itu o le au faatalitali, o i latou ua taliaina o Ia e avea ma Alii ma Faaola, pe leai? Afai e te fia i ai i le itu lea, faailoa i lou tulai o faia se tatalo faapitoa mo oe i le afiafi nei. Faafetai. Faafetai. Viia le Atua. Se i o tatou tatalo. Le Atua lo matou Tama e oe le lagi, faafetai i le malamalama o le Tusi Paia, faapupula mai ai ia te i matou ina ia aua lava ne i faateia o matou tagata i le aso e te toe afio mai ai. O le matou tatalo Tama, a o matou faia lenei filifiliga, ina ia taliaina Oe e avea ma o matou Alii ma o matou Faaola, ma faatalitali atu i le aso e te faaali mai ai, faamolemole ia e manatua mai i matou. Faamanuia i lenei aofia, faamanuia i ou tagata, aemaise i latou uma o lo o maua le avanoa e faafogafoga mai ai, i ai le agalelei o lau Afioga. Puipui ma leoleo lo matou toe foi atu i o matou aiga, matou feiloai i le afiafi a taeao i le taimi masani, faaauau ai lenei faamoemoe, i le Suafa o Iesu ua matou tatalo atu ai nei. Amene. Mai ia te au ma le Taitai o le Ekalesia, le Vasega o Toeaiina ma le mamalu o le Ekalesia, aemaise i latou uma o lo o galulue i le faatinoina o lenei faamoemoe, matou te faafetai ma faamalo atu ai i le paia o nai o tatou uso a Malo, aemaise ia le tatou mafutaga i lenei afiafi. E le faagaloina foi i latou uma o lo o mafuta mai i luga o upega tafailagi. Faafetai tele lava mo le faaavanoaina o lo outou taimi taua tatou te mafuta ai i lenei itula afiafi. Ia, ae toe faamalosi atu le aso a taeao, taimi masani, ia, o le siakiina o lau suka, ia, ma le toto i fafo, ia, atoa ai ma tatou health talk i lea afiafi ma lea afiafi, aua ne i e misia tatou fesili ma tali o pesega malie mai aufaipese eseese, ia aemaise ai tatou mataupu faapitoa i lea po ma lea po. A ia faamanuia tele atu lava le Atua ia i le toe foi atu ma le toe taliu atu i aiga. Soifua ma ia manuia. Faamolemole lau talavou, fia maua se tatou feiloaiga pe a maea. Faamolemole lau talavou, fia maua se tatou feiloaiga pe a maea tatou sauniga.